Thazaang kin lang tu mi he Bawipa Ethiopia pa i petu ti tu i, Ethiopia pa ti fanga, fenute hrang i lo i kho maw? Fenute Ethiopia pa i petu ti fang tu mihang pa cang i le, Sudan ram lamai hlanlai Egypt ram ah lo tel awng ve mi i le Bawipa Ethiopia pa i petu timi tu rauhla lamah rauhla pa i petu, i petu rori hang. Oi, heti menma i nun tu i hiam lo i hang. Rauhla pai rori i petu, rauhla pai auhnak rori ah i tel siangtu timi thu thawn thazaang langtlang tu i sing le. Kon ti ruat i si, kawhhran he kinling anga vai tam ngai thazaang pe dun hang i sing le. A ding hnaksan tu rauhla pai hrang i leilung vum ah Khrih tetti i tu i sing ti he ling ṭiau i sing kho. Cemi tu nunpui ngaingai aw sing tu nia ah. Mi tua ah, i fenu lawmpui in khai thla sa cia kin kau ah Pathian a kin dah i tin, cen feh suak a sing tin, cen nu ten khai thla sa i si kho, cemi lam hoi pa i le, tu nia ah rauhla pai auhnak taktak ah thinlung pe in kawhhran he feh taktak sing lai kawhhran he kin pha u mawi sim. Ti niu he, hmaisa ah thu nin zaw dang kho a phi tu neta lamah pe dun zian zo a sing kho. Zeimana kawhhran he a cak tu zat a cak lo i timi piah tana tang, phan niu in ruat in si tlang sing lai a kon ah i ni ti he hmu zian zo tu i sing. Cemi tu zai i ti fanga rauhla pai it lo i sing, rauhla pai hrangah feh ngaingai, feh suak ngaingai lo i sing ti he a phi tu, rauhla fimhnak thawn ciang ngai a ling tu i sing. Ceman tu nia ah rauhla pai na ithnak thinlung he zeizat i rauhla pai ithnak ngaingai nei le sing kho kin thinlung ah huahnak he um thil lo i cen dokalh hiamhnak le khia lingber hiamhnak le a theology zawnga Pathian thu he fim zawnga sihnak te khai pai ber i rauhla pai au hiamhnak taktak, rauhla pai mi hell ah feh cuat zo i ti linghnak taktak ah tu kekkar taktak hnak le nunpui rori thlanhnak, nun rori ah, feh suak, thlen suak hnak ngaingai te he thleng de i ti he, hmu thil hnak i sing. Cemi tu, kin sik kin rel de zo angin, kin Bible schedule angin feh thliah thlau i sing ai, hnuathlun te, nalang te a lianpui 8 hnak ah hmu leh tu lala i sing. Nalang te a lianpui 8 hnak, a cikniu 4 hnak, a vek seng tu siar i hiam na pui ca a sau zeman 4 hnak siar a sing. A pak siaumi sangtu te khia khuaha cang ah thleng ai, amah te thleng hnak hmun cang ah thuthang pha rel tlang i, a thleng hmun cang ah thuthang pha rel tlang i, a cikniu 20, i khalselai Piter in Pathian ai pe hnak le sawng he tangka thawn lei thil tu in na ruat manin nang tu na tangka thawn pairal kawm tu hang i. Tengah paisa daih ze mi Simon dawithiam pa paisa thawna Pathian thu lei tum man rauhla thianghlim, cohnak daih mana na paisa thawn pairal tu. U le naute, thuthang pha phuang hlah le sing kho paisa thawn kin pairal tu i ti he, he tengah hmu thil i sing. Cen siar be dang kho. Cikniu 27 hnak, a ti hnak bangin ralring ai Filip tu feh i, cialak fangin Ethiopia pa mi pakhat amah te khua lamah a tlungtu khiah tawk i, ciapa tu tilretmi pa i ai Ethiopia khuapi kumpi bawi nu ai neihnak sumsawm hmuahhmuah a kilkhawitu bawi i, ani te tu Jerusalem ah Pathian, ani tu Jerusalem ah Pathian biatu in feh i. 36 hnak, cati in feh kawm zian zo ai ti um hnak ah thleng kawm i, ciapa in heta ah ti um i baptisma cotu in i dawntu zei um i ti i, Filip in, "Na thinlung veksen in sang le si khaw, baptisma co tu i si," ti i, cia pa in, "Sang ing, Jesuh Khrih tu Pathian ei Fapa i tiin sang ing," ti i, catin Ethiopia pa in a si phuh leng comruai ei Filip thawn tisong ah theuh kawm ei Filip in baptisma pe i, tisong ei a suak kawm fangin Bawipa ei rauthla in Filip khiah lang lio i, Baibal kin siarmi ciang rauthla in a thar hmuifu kin petu seh. Bawipa, Ethiopia pa i petu sawngen hria sing. Bawipa, nangmah nei thla tu nia ah na hmuifu tam ze co i ing, kin siar zo lo rori a hmuifu kin petu na hming thangphat in umtu seh. Tu nia ah Bawipa, heteng kin thleng ben he thil menma i lo i, kin phanhak man khai i lo i, na ninghiau hnak man i ti kin ciang ruai si. Cen Bawipa, leilung vum nun hnak he zei khai i lo i, nangmah tel lo hnualam in tu. Leilung vum nei le siah khai zei khai i lo i, nangmah hrangah kin hmang lo fangin tu. Ciamana Bawipa, tu nia ah kin nun hnak i tu seh, kin nei le siah i tu seh, kin caan te khai i tu seh, kin ruah hnak, kin thinlung te khai i tu seh, nangmah lamah hoi thil in na ram hrangah kin per thil tuh hnakah thuthang pha kin rel tuh mi ah na ciang rauthla tel a hmuifu kin pe leh tu hram law, Jesuh Khrih hming in sawngen ing Bawipa kin Pathian. Hemi na lang, amen. Hemi na lang te ah kin sik fang Bawipa Jesuh Khrih ei van a lawn tuh fangah thu a tiam hnak kim zian zo thu hmutu i sing. Amah tu um nawn lo na pui cia ciang rauthla amah a kawitu i a ti mi thleng peuhpeuh fangin cia mi ciang rauthla midang hmu thil lo na pui cia a na a per mi te a lar ruai zian zo i ti he hmutu i sing. Jesuh Khrih in hnuahlun te a lianpui, na lang te a lianpui 1 a cik niu 8 ah ciang rauthla thleng ai khaw, cia mi cia tiin Judah peng hmuahhmuah i, Jerusalem ah i tu seh, Judah peng hmuahhmuah i tu seh, Samaria peng le leilung vum khuaha cang ah i thuthang pha rel in i tet ti i tui a ti mi he a thleng peuhpeuh zian zo he hmutu i sing. Cia tiin kawhhran tu ding a cia, cia mi kawhhran te a, hnuahlun te ei thuthang pha a rel mi Jesuh Khrih a thucah he rel zian zo i, hemi ah dan timi le thupe timi he thliardang thiam kin kul ngai tu i, dan timi tu Moses hnen ei ngah mi le thupe timi tu Jesuh Khrih a a pe mi rori, thuthang pha hel feh ṭeiṭo mi te he amah Jesuh Khrih thuthang pha rel a cia a sangtu te hmuahhmuah tu Pa le Fapa le ciang rauthla hming in baptisma petu i, cia tiin i hnuahlun ah cantu i lei, cia mi bawn le si khaw tu sanbo hlan nin hnenah um tu ing a ti mi he thupe i, cen dan ti fangin tu, khia te ngai Sinai tlang ah Israel te hrangah tiin, kilkhawi dun tu hnak hrangah tiin Moses hnenah a pe mi thu he hmutu i sing. Hemi ah na lang te sawng ah thupui ngai le Pathian a kin ding ruai hiam mi tu, cia mi Jesuh Khrih a thupe he a kim zian zo i ti he kin rel hiam mi i ti he hmu thil i sing. Cen GPS khai nei lo, a zei khai nei lo, a nei mi tu Jesuh Khrih sang hnak le ciang rauthla cencilh hnak, cia mi lek rori hmangin hnuahlun te thuthang pha ralpha ngai ah au tlang i a ralpha dan tu Marta tiang rori in, thih tiang rori in, hngawng rial poi lo, taksa phel poi lo, zei harsa hnak hai poi lo rori in Jesuh Khrih thuthang pha man ah tuar tlang i ti he hmutu i sing. Cia man in tun san ah, kei tu buai ngah lai lo iang ing, i lo le kei tu pastor i lo iang ing, kei tu kawhhran deacon i lo iang ing, kei tu nubu pa, kei tu mino pa, kei tu Sunday school siama i lo iang ing, tiah kham hnak te he Satan na per hnak i ti he hmutu i sing. He teng ah mi tua Bible kin siar mi ah sangtu te vek sen tu a thleng hmun cang ah thuthang pha au zian zo, phuang zian zo i ti hmutu i sing. Cia mi sangtu te ah he hnuahlun te lek i lo i ti he kin ciang ngai mi i ti he hmu thil tu i sing. Lampui tang um thla e, kin lampui tu ciang rauthla pakhat lek. Kin phuangtu mi tang amah Jesuh Khrih a cross ah kin bawnsa mi Thuthang Pha. Cia mi thawn a ral pha ngai a feh tlang i ti he hmutu i sing. David Livingstone, Africa i missionary pa, sanghnak thawn a feh ve man a. Ciang rauhla songhnak a rauhla pai rori si hiam ah Africa ram a feh fangin, a hnualam in amah he Scotland te hen, a hnualam in, missionary boat te ah a thlahtu te ah amah lektu a zonzaitu ze bawmtu, thlah a sing tiin a ti fangin ngai sing khaw i Thuthang Pha relmi, Laikuat a ciat Livingstone na tuarhnak te, na pumpe dunhnak te, upathnak na pe ngai ing. Nangmah na bawmtu tu ah mi pakhat na thlattu i ing. I na pui ca na ngen kin hiam mi tu, na fehtuhnak lampui te, na bawntuhnak siman king te phan niu in nei zo aw sim tiin laikuat fang a rul leh mi lai tu kon ti ti fang a. I kuat ngawn mah i. Ciang minung i kul lo i. Lampui ling cia, cen siman king ling cia, man ah i bawmtu tu a thleng ta in thleng maseh, i daihmi tu lampui ling lo, zei siman king khai um lo, rauhla pai rori, hemi Africa te, Jesuh Khrih hnenah thlentu rori ing ti thinlung nei lampui ling lo, ciang rauhla lek ling te, um lek haw cami lek i thlattu i tiin, lai ruli ti he hmutu i sing. U le naute cami tu kin kul ngaingai mi tun nia minung tam ngai in cami niu ben fang, Bible tlawng kai ben fang a poi ro i he he. Kai kha i fim suli tuna tu Bible tlawng kai hmaisa kherkher in Pathian na per ruai tum i fate khai i um awng he i sir ngai tuna. I lo, a tun rori ah, a tun caan ah, a tun nia rori ah minung tam ngai hell a feh. Cami tu tun nia rori ah kin thil tawk in, kin mah ah kin ngah mi, Jesuh Khrih kin cothlang man ah, kumkhua nunnak kin ngah, kin mah le kin mah ling dun ciang mi tu mi hnen phuangtu, cami rori ah Pathian hmuifu um sawn i ti he, tun hnuah ah keimah khai he i ciang ngai mi i. Cami rori ah khai hmuifu um sawn. Cia lo tu a zir song ah a thinlung te he hnawm can sek a cia Satan a. Hngalhnak ah maw, i lo le lingsawnnak ah maw, a theology le a theologian le a doctrine le a khiami a thurin zong ah feh sual siau i ti he i hmu fangin, aw, hemi he hmaisa sawn lo kul, rauhla pai auhnak taktak. Tun nia, aw, u le naute nangmah rori tun nia Thuthang Pha reltu ah Jesuh na sawmnak ti. Na ti thil tawk in. Cami he tengah kin hmu thil mi i hmaisa ber ah, zeiman ti fangah Bawipa in a pongka he famkim ruai zian zo i ti he hmutu i sing. Philip thu he tengah hmu lala i sing ai. Philip tu mi pasarih Jew mi, Jew mi in a pui a cia, amahte Jew pon hai a, Greek pon hmang mi minung pasarih dikon a ril mi lakai pakhat i ti he hmutu i sing. Netaber i sermon fanga Stephen thu sermon zo ing. Stephen khai mi menma i, mi menma in rongzemtu tu ah tiah mi pasarih ril de a, mi pasarih ril mi ah tel ve a, cati in Marta hmaisa ber, kawhhran khangphawktu hmaisa ber. Pathian in he, a Thuthang Pha a thehdar dan he a mak ngai na, tunsan Thuthang Pha relte thawn a dang ngai. Harsa hnak, thih hnak rori ah pan ruai na, buai hnak rori ah. Tunsan tu zai, paisa tam ngai nei tu, lian tu, motor nei tu, kon ti motor nei lo fang Thuthang Pha phuang thil tu, vanzuang man nei lo fang kon tin, mi khua thleng ben tu. Cia Pathian fa kin i man, Pathian tu a hausa ber ang e, a lianngan ber ang e, a fate man kin makhai kin lianngan tu timi Thuthang Pha thawn a pan tum ngiau fanga Jesuh daihnak thawn kin khelh ṭiau te. Kin fim hmaisa tu maw, zir hmaisa tu maw. Cia ti lo a cia hetengah zai, kawhhran hmaisa te kin sik fanga kawhhran buai hnak, cozah a rauh ngai a nem hnak, Marta thihnak tiang rori a thleng ruaihnak thawn Pathian in hmuifu pe i ti he hmutu i sing. Aw, sangtute kin fim a sing. Cetengah Philip hetengah hmu lala i sing ai. Philip khai mi menma zirhnak zei ang Bible ah record lo man ling lo i sing. Ina pui ca a lin ngaimi tu hnambo pakhat ve, mipa i. Hebrew Bible siar thiam lo hang dinhmun Stephen a hming khai he amah Greek hming pa i le Philip khai. Kin kawhhran ah Stephen um lai lo, Philip um lai lo. Fapa na ing lai Philip lo le Stephen dah i hiam ngai. Hming pha ngai tiin ruat ding kawhhran hmaisa pawl ah Marta inhak nei lo, apostol i lo, prophet khai i lo, Jesuh hnuahlun khai i lo. Ina pui ca Jesuh Khrih i autu i ti sang man a thih ngam rori, nei le siah hmuahhmuah khai pe ngam rori a Jesuh hnuahlun Philip tiang, Stephen timi tiang te he hming pha ngai i ti he, hetengah hmu thil i sing. Tin feh ang khaw, caben a thuanthu zawng in rel ang khaw, neta ber ah, kin nunpuitu hnak rel le tu ing. Cami ben fangah Philip feh panpan a cia Jesuh Khrih in Jerusalem ah caben Samaria a timi he, hetengah Samaria thleng hang. Judai peng pumpui ah rel za hang, Peter te in Joppa lamah khatia vak zian zo a cia, hetengah Philip in tu, "E khai, kei tu Samaria e, Samaria ngat ah fiang." Mi a zohsuam mi i thuanthu kin ling anga rel de i sing. Deacon hrekkhat ten khai ei suber ling la hang rel awng i Samaria tu Israel te a ning a dul mi kahpia tia sing mawi lo na pui. Cami hmun rori ah Philip he feh a cia, Thuthang Pha rel a cia, mangbangza Pathian kutcak. Thil mak tam ngai bawn a cia. Bible ah i a ngan dan tlawm niu ser hri a sing khaw. Zeitin hmutu i sing ti fangin, Curuangah a ṭhekdarhmi pawl cu an fehnak kipah kamsuak thu an phuang. Cun Filip cu Samaria khua a vung feh ih an hnenah Khrih thu a phuang. 6nak dung siar bet sia sing, tlawm niu kin ciang tu in. Mi tampui in a thu relhnak hiah phan tak ngai in ngaitla ngai ngaihsun ur kul a bawnhnak hiah hmu tlang ih miburpui sawngah khuasiate cawm ngai in au kong in suak ei mize le kebai mite khai cak tlang ih, cia man in cia khuapui sawngah aanghnak a rauh ngai in um ih, hetengah Filip in Thuthang Pha phuang a cia khuapui sen rori ah aanghnak zei man in Thuthang Pha rel man. Hetengah thazaang um ngai mi tu zei ti fangah Thuthang Pha kin phuang cang fangin ciang rauhla na perhnak um dei timi he thazaang um ngai. Khatlam zawngah tu nia ciang rauhla kin hmang lo mi tu zei man i ti fangah Thuthang Pha veikhat niu khai phuang lai lo man i si. Thuthang Pha phuang fangin ciang rauhla na per ca mak ngai, khuavang khuasia kaite khai suak in cak lo tam ngai cakah a khuapui ah aipuang lungawinak thleng i ti he, hetengah hmu thil i sing. Cia man Thuthang Pha rel le sing khaw kin ruat ban lo pui in ciang rauhla sawn in na per de hi ti he, hetengah hmutu i sing. Cami ah Simon timi dawithiam pa rori, amahte Samaria hiangcing kim ah a upat ngaimi dawithiam, thil bawn ben ngai man ah mi hmuahhmuah upatmi Simon tiang khai a piangthar thu hmutu i sing, mangbangza Thuthang Pha au le sing khaw. Rel zian zo ang khaw, ciang rauhla na per ai khaw, nin fim zian zo ai Thuthang Pha huham he. Ca ben neta ber ah zei a kul, zei a kul lo timi te khai ling zian zo tu i sing. Cami ah Simon khai piangthar a cia Jerusalem kawhhran in Filip a thurel man ah Samaria khangphawknak ti a thleng i ti a ling fangin Peter le John he zei ang i ni maw tiah a hlat thu hmutu i sing. Cia fangah Peter le John a thleng fangin cia mi piangthar peuhpeuh, ciang rau hlan a per hnak he thleng peuhpeuh i ti a hmu fangin, lusuan a saw ngen sah fang Thlarau Thianghlim, ciang rau hla a cotlang ti he hmutu i sing. Hemi niu he thu harsa ngai pakhat um a cia, pastor tein maw, hnuahlun tein maw, kut suan a lut vum ah kut suan fanga khia ciang rau hla cotu anga tun nia tiangah ruat sual hnak um de. Cemi tu hetengah zeimahna Peter le John in catin bawn i ti fangah mipui ai caan tu lo hnakah ciamah zeimah ti fang ciang rau hla a thleng fangin thil a cang awng lo hnak a cang manin, a dam tu lo hnakah, tia mangbang zia a um tlang tu lo hnakah, aw, sawi ngen sah man ciang rau hla, aw, van in ciang rau hla co peuhpeuh ing tiin transition period timi ciang rau, Fapa sanin, Jesuh sanin ciang rau hla sanah ti a thleng caan niu, a khaih a ṭan niu lekah a hmang i ti he hmutu ing. Cemi hnuah ciang rau hla co hnak he lusuan man a co ti hmutu lo hang i sing. Baptisma, ciang rau hla baptisma sawn a Jesuh Khrih i autu i ti kinsang sawng pa ah rau hla ah piangthar i sing, born again, vei hnih te hnak co i sing ti he leh hnuah tu, catiin hmu zian zo i sing. Hetengah ciang rau hla a co a hmu fangah Simon in a mizia thlun. Minung te he maw kin piangthar hnuah mizia he thlawn har ngai na. Thinsia te khai kin piangthar man a thin phasek ti um hang lo. Kin makel niu a lo thinsia ngai. In a pui le cemi he ciang rau hla kin rem ni khat hnuah ni khat kin rem thliah thlo. Hetengah khai Simon khai dawi thiam hnak thawn a paisa ngah tlia thlo de man a, a dawi thiam hnak ta ciang rau hla huham thil ti thil hnak he a ropui sawn ti a ling fangah kei khai ciang rau hla i co thil tu hnak ah tiin paisa thawn a ciang rau hla thil pe he lei tu mi ti he hmutu i sing. Cemi fangah Peter a hau le na lungput hman lo i na sawngah hnik khang thil kha um i na sumpai thawn in nangmah khai pairal tu lawlaw tiin a hau thu hmutu i sing. Hemi he Bible lettu pakhat in tu na sumpai thawn hell ah feh tu lawlaw tiin, let i mirang pakhat ah tu. Rauh ngai in ciang rau hla na per le paisa he kop thilh lo ti he a condemn khia a lar ruai hiam man i ti he hetengah hmutu i sing. Tun sanah u le naute Pathian na per te a bikin Bible aw in ciang rau hla maw, Pathian thu hmangin maw, sumpai si kin tam ngai he hmutu i sing. Cemi tu a pha lo ngai mi sumpai thawn hell ah feh tu lawlaw. Cemi minung tam ngai kin um. Rawngbawltu leka maw i lo, tun sanah u le naute tengah khawm tlang i sing khaw. Na thinlung ah zei um i tun nia, Thuthang Pha lamah focus aw sim maw, na na per tu khawm ben fang au ṭhi niu per zu ting lai. Nazi 3 niu per fang thu, cazat ngah tu ing khaw. Sumpai thawn, na sumpai daih hnak thawn hell ah feh cih tu, a bang pah na. A per tu lo ti hnak i lo e, per ku le, per lo tu ei ma seh ti. Na pui a cia Pathian thu, Pathian daih hnak hmaisa, tunang nipui nia salon tu khawm tu raurin, Pathian thu ngai tu raurin kawi sing khaw, lu hmu i lo i khaw. Cati kongin na lungput he hman awm. Hetengah Simon tu hman bul lo i ti he hmutu i sing. Hmasa zan ah, Sanglian Ungnu a cak lo ngai lai ah, a inn ah a cang thil tawkin keimah khai to i hiam de man to a ca. Sanglian Ukpui he tho vuvo ve maw? Tho vuvo ca, vuk tho ca, zei bawn tu ni maw ti ca. Zei bawn tu i si ti ca, na per feh tu ing. Oho, zan hang, nazi khua thimpui hang. Ca, a pong bet mi tu HEB ei zarh khat i thlawh zat, thlawh ta vutang tun zan ah ti e. Amah le amah thazaang pe dun dan ca, i bil ah um ngiau ca, aw, a thlawh tu tlawm lo, HEB a per lai zarh khat le tun zan niu, zan hnuah niu a per he a bang i tu i ti a i um. I rel hiam mi tu kin thinlung a cak dan khaw na per tu lamah tu ṭuat ben chiau e. Pathian thu fang tu am taw. Paisa ngah tu fang tu fim siau, ling siau ngah tu zarh khat tiang khai ṭuat ben, a thla khat khai ṭuat ben. A kum khat khai ṭuat ben. Cia mi a he tengah a relmi tu, aw, sumpai daih ze hnak, pei Pathian thu thawn ciangrau thla co hnak thawn zeiman thleng i si. Na thinlung ah hnik kha a kha ze mi, a pha lo mi um i. Tuna USA Christian khai kin hnawm can ber mi tu he mi pang paisa daih ze hnak. Time is money tia cia amahte thutfim ah khai um man, caan ah paisa um man ah kin caan hmuahhmuah tu Pathian thu ta in zai i paisa nge kin phum dun sek. Cami tu na paisa thawn hell ah feh bai ngai na. Bible a rel dan, caman ralring a sing, paisa tu daih a sing, ina puisa daih ze hlah a sing. Kin kul hen. Cami he tengah hmu i sing ai. Cami ah kin hmu ben mi tu ciangrau hla thleng peupeu a cia, co khai co peupeu fang a Philip hnenah khai ciangrau hla raurin fehtu lai Gaza lam, lampui a zu hmun lam ah. Cami tu Egypt ram, Jerusalem ah Egypt ram a feh hmun lam, lampui ah feh a cia, cami ah mi hmutu i si ti cia, ciangrau hla hoi hnak ang a feh peupeu. A thiar teu maw, a kia feh maw, a kon tia feh tu ling lo sing. Na pui cia a lel lehlam tu ciangrau hla vanzuang, ciangrau hla vanzuang a thiar teu ti tu lin i sing. Khua dang ah thleng teu manin a feh fangin cia tengah pong mawi lo na pui cia tilret pa ti kherkher um i. Ethiopia pa tilret. Pongka mawi lo i lo, Bible ah ngan man. Falam ten tu til per ti. Cami tu zeiman a til per dei ti fangah for siangpahrang te hrangah maw, bawi hrangah maw, pe dun peupeu. Bawipa nangmah hrangah i nun na hla ning ti fangah til per lio dei, til sut sah lio dei amah te sana tu. Kon tia operation bawn tu ling lo i sing maw, cami tu sut sah lio cia, khia pasal in hak kawi lo hang. Cafang cia, a pu hrangah za ah za, a thinlung vek sena, a pi hrangah za ah za. Hete ngai Ethiopia pa tu a siangpahrang bawinu hrangah i man, a siangpahrang bawinu hrangah za ah za, thinlung rim lo, ruahnak rim lo rori a, a per thil duhnak ah tilret sa i ti he hmutu i sing. Cami ah, Bible kin hmuang ah hemi tilret pa he Pathian betu a zak thi mai maw? Bible um man i sik tung aw ni. Tilret ti man hia ut kul lo i khaw. Zai hmutu i sing ti fangah Pathian betu in Jerusalem ah feh i ti. Mak ngai na hemi he. Zeiman ti fang ani tu Gentile mi Ethiopia, khia Egypt ram ham tu nai Sudan i le. Cami in Jerusalem ah Pathian bia timi tu, aw, Jerusalem ah Pathian nung um rori ti he a ciang man a feh e. Feh na pui cia lingawi sim Moses dan in tilret he pumkhawm siang lo na. Khia tengah dan pe lehnak a lianpui 23 ah tilret mi le a zahmawh tan mi tu Jehovah hrangah pumkhawm hnak ah lut ma seh ti um he na. Caman ah he pa he a hlawhsam ngai tu i tiin um ing. Aw, Jew tein temple nei tein temple sawngah pumkhawm hlah le Pathian thu ngai siang um lo ing. Ina pui cia daihkul ngai mi tu zai i ti fangah, zai khai sia lai, Pathian bengah lo ta in tu ti cia amah te Torah, sorry, prophet laibu, Torah lamlam. Isaiah lai siar i ti man, prophet laibu he tlun i tu i. Cafangah a lengvum ah cami Isaiah 53 siar e. Isaiah 53 a siarmi tu siar hria sing, a siarmi tu cia laibu sawngah Israel mite kum 40 sawng Sorry, hetengah a siarhnak Lai Thianghlim tu a hnia lam ei bang in i, amah tu rek tuhnak tuu bangin fehpui tlang ei, tuu faniu a hmulmet lai ah ai loin a um bangin, pong loin dapniu in um i, zohsuam nautatnak tuar i, ṭantu ei sukhei nei lo i, leilung in a nunhnak langsah manin a senmite a senmi te reltu pha ai sukhai um lo i ti in um i, Isaiah 53 he siar, Jesuh hmuhsak hnak thu siar a ca ling thiam bul lo, a ning hiau kul dan in khaw til ret ca Jerusalem temple ah Pathian thu phaniu pumkhawm ngah bet lo a ca tlung a ca a laibu niu a he Judah te laibu niu, prophet laibu niu Pathian thu a daih dan e. Siar a ca ling thiam cuang lo i ti. Cami he ciangrau hla, Pathian a ning hiau ze ca ciangrau hla hlat a ca Philip hmang ah. Philip in a tawk fang in, aw, zei bawn i si, aw, hei Lai Thianghlim siar ring, aw, ling thiam aw sim a ling thiam tu in, hrilhfiah tu ling lo in tu ko khon tin ling thiam tu in, tiin a rel fang a. Aw, hemi tu Jesuh Khrih ang e, aw, tu fanau bang a, dap niu zei khai pong lo a um i. Cami tu tunah he, Calvary tlang ah Jesuh Khrih a tuartu he Isaiah ngan cia i, cami Jesuh Khrih sang le si khaw, tunia nang khai Pathian fa cang i si, tiah Philip a a rel fang a piangthar liau e. Aw u le naute, Pathian thu daih ngaingai te Pathian a zam awm lo i. Pathian thu si peupeu te Pathian a thlawhsam in dah awng lo i ti he teng a hmutu i sing. Ethiopia pa. Catiin piangthar a cia baptisma khai a lang cih thu hmutu i sing. Sam 34 ah Jehovah ka hawl i a ni in i sawn ti niu he com niu in hmutu i sing. Jehovah si le sing khaw tawk peupeu sing. Tunia Pathian thu a kin khang sak lo, Pathian thu a kin pha thil lo ti he u le naute kin thinlung taktak in Pathian si lai lo man i sing. Kin thinlung taktak in Pathian si le sing khaw Pathian um ben lo i. Tengai tilret pa khai Pathian si peupeu ca, Pathian um lo ca, special ngai a ciangrau hlan a per hnak Philip hnen thleng a ca, catin thuthang pha ngai in piangthar hnak co i ti he hmu thil tu i sing. I hang, a thu um dan tu ca zat i hang i le, Jesuh Khrih a relmi he kim zian zo. Tuna khai Jesuh Khrih a kin relmi hmailam thil a thleng tu mi te, rapture um tu, cen kum 7 harsa hnak um tu te, kum 1000 uk hnak le tohkham var thukhat hnak um tu te thleng tu peupeu lai tang lai. Tuna i he tiang ah tu Jesuh Khrih ai, cross ai a tuar tu hnak te he thleng peupeu bak ah kawhhran ding tu ca thuthang pha he leilung vum ah karhzai tu i ti he a takin thleng i, i leh khaw tunia hemi thu in zei thazaang lang thil i sing. Kin nun hnak ah zei kin zirh hiam i ni. Tlawm niu nin thinlung fim niu ni ngai hrih tu i maw a ben du, a ben tu ngawn hang in. A he teng niu he a thupui man in. Zeitin i hang a thu in tu ling hang i sing. Zei hang, ca man in zei bawn kin kul i ti fang a tunia ah Jesuh Khrih it hnak a nei ang in kin tein khai rauhla pai it hnak he nei kin kul i. Thinlung kau ngai, rauhla pai hrang. Khia compromise hnak hrang i lo a, rauhla pai hrang ah thinlung big heart, thinlung kau ngai nei kin kul ti he hmutu i sing. Tunia Jesuh hmuh ang in minung te hmuh aw sim. Maw kontin hmu i si. Minung na hmu dan he kontin hmu i si. D.L. Moody tu hotel sang ngai ah, hiam ngai ah dah a cia interview a bawn fang, khia hotel hiam ngai ah um i si khaw cia, khia tengah pan chian ah minung tam ngai vak hmu i si khaw, na hiam awm kontin hmu i si ti cia, i hiam lo i, zeiman ti fang khe i hmumi minung te he hell feh tu ti he, i hmu fangin hotel hiam ngai ah, pan chian hiam ngai ah, hell feh tu tu minung tam ngai vak tin hmu ing ti cia, i hiam lo i. Ca man tunia Jesuh hmuh ang in minung hmu ben kin kul ti he hmaisa ber ah ling kin kul. Hemi hmu ben le sing khaw do dun hnak, kalh dun hnak um lo na. Thuthang pha ah. Cen zei nei kin kul i ti fang ah kin mit kau ngai ah sik kin kul. Big eyes. Mit kau ngai ah sik kin kul. Leilung vum he zei cang i, leilung vum ah zei kul i, aw thuthang pha a kon ah thleng lo i, thuthang pha kontin karhzai ruai ve tu ing, kontin tel ngai ve tu ing tiah mit, kin mit te he ong kin kul. Cen cemi bawn le sing khaw kin ling kul ṭiau mi tu kin mah i lo ciang rauhla na per hnak thleng ṭiau dei ti he ling kin kul la. Kin tu tha kin nau dawh lawk te ai zei cang tu ang thla e, feh in khai zei cang thla. Ani tu a thinlung ca ti ang ti, kinmah le kinmah he tha sia hnak pe dun te sing. Cati i lo, keimah i lo, ciang rauhla na per tu i, Jesuh Khrih a daih hnak bangin Thuthang Pha phuang leng khaw, ciang rauhla in per, ciang rauhla in per tu i timi sang hnak thawn feh le sing khaw. Aw, u le naute, tun nia ah phaniu in ruat cu ka sing. Thuthang Pha rel awng aw sing, rel awng lo le sing khaw, tun nia pah in kin tlung pah in rel a sing. A har lo pui, Jesuh Khrih na itnak khaw, kin ai aw a nunhnak penak khaw, cemi sang le sing khaw, kumkhua nunhnak cona sing khaw, ti niu rel a har lo ze. Rel a sing, cemi rel hmun ah ciang rauhla na per hnak thleng ṭiau de i. Ca kawhhran khai cami pah i tun nia, siapa tang rel ang hlah si i ti tu i si, u le naute, hemi rel man pan tu mit len thleng hnak e. Nang tunah tu i na per a dang pui ca kawhhran phaniu a sik tu. Hetia, Thuthang Pha rel tu a thazaang nin pe tu a Pathian a hetengah, a to a i to ruai hang. A vak ngaingai, a har ngai pastor hnuah tu. Vak thlia thlau ing lai kawhhran he a ba hlah thei ngai de, pastor vak tam ze le khaw. Cema nin telin kei khai tu cema na to meng ta, phuang tu lo ti hnak tu i cuang lo e. Nin ma rau rin, aw u le naute, tun nia phone kin pon cang khai Jesuh Khrih tel tu hang si. Amen. Rualpui kin pon in khai Jesuh Khrih na i di, Jesuh Khrih na au i san bo tu hiang ti tel pong a har lo pui. A thil dang tam ze pong ta in ca tu a bai ze sawn ang e. A thil dang mi rel sia sawn nak khaw a har ngai ngai tu. Mi rel sia tu i lai nin rel sawng pah in nin mal in ma tengah nin lung lo hnak um ṭiau ai. Aya, rel tu lo hnak rel ngah le thiau tu. In a pui ca Thuthang Pha rel tu lai nang mal nang ma tengah ang hnak na dim ai. Amen. Na hiam rau ai, van lam hui fu um ai. Cami he tengah, rauhla thianghlim na per hnak, he tengah kin sikmi hnuahlun na langte pariat a khai ciang rauhla na per hnak rori. A vek sen, amah Philip thil ti thil hnak i lo pui. Midang amah Ethiopia pa fim hnak khai, ling thiam hnak, zir hnak khai i lo pui. Zai sawn i a thupui ti fang tu ciang rauhla na per hnak ti hmu tu i si. Cun zai hmu bet i sing ti fangah Ethiopia pa a piangthar fangin zai cang i ti fang. Bible ah, Bible ling ciang hnak ah tlumi, Bible ah lut i ti a sing. Tun san ah Pathian Thuthang Pha kin rel fangah, a Bible ah tlumpui lo, a kin ma daih hnak, kin ma doctrine ah tlumpui, kin ma ai khan yu chiat ah, kin ma ai daih hnak, kin ma ai ruat hnak awng min tua mi kong kin hoi ṭiau mi khai he Pathian dokal ṭiau i sing ti he fim a sing. Hetengah tu zai, a Bible Isaiah 53 song rori ah a nun he tlumpui Philip in tu. Cami he, hetengah thupui ngai in kin hmu thil hnak hi pakhat niu nin ruat hnak kau ruai bet tu i, zai i rel hiam i Ethiopia pa he dan thawn kalh mi khaw. Okay? Dan in, pumkhawm hnak ah tel thil lo. Na pui ca Isaiah song ah tu prophecy in kum 1000 uk hnak rel ca til per te khai, til ret te khai a ngai in Pathian thangphat le tu i timi um i. Cami tu, leh hnuah thu i le. Ca tengah a piangthar baptisma lang i ti he hmu hen sing Bible kin siar mi a baptisma a lang hnuah ah na til per hnak he com tu ti lo na. Lingthiam awi sim. Na til per hnak he, hnuk dawk tu lai. Zeiman ti fang na til per hnak pui thawn tu Pathian bia thil lo i si tin kham lo na. Zai sawn i Bible kin sik dan ah baptisma a lang hnuah ah a ngai ai puang ngai in khual tlawng bet i ti hmu tu i sing. Caman hmai feh zian zo. Khia dan ah let pui lo a cia ai puang hnak, ciang rauhla kong hoi hnak ah til per pa he kawhhran ah tel ngah zian zo i. Kin Pathian hming thangphat um tu seh. Hallelujah. Amen. Ca ti tiang nin rel ang khaw, ciang rauhla nin cok tho bet tu seh. A til per hnak he pai lo i ti he hmu tu i sing. Cami a til per kong in Pathian he thangphat zian zo i ti he hmu tu i sing. Caman sangtute kin vek sen in Thuthang Pha phuang pan a sing. Hemi phuang ngaingai le sing khaw kin kawhhran tu Pathian hmuifu tu co tu, co lo thil lo i sing. Ti thil aw sing, ti thil ze, ti thil ze i sing. Kin ma rori phuang a sing, ca hetin khai ti a sing. Nin zaw dang. Rauhla pai hrang vai zai saw ngen awng i si. Lawmpui. Rauhla pai hrang vai zai saw ngen awng i si. Bawipa rauhla paite maw, i lo le Ethiopia pa i petu tiin vai khat tel sawng ngen awng aw sim. Ca he ngen. U le naute, rauhla pai hrang sawng ngen sa lo in rauhla pai it hnak um awng hlah ai. Lingthiam mawi sim. Rauhla pai hrang saw na ngen ben hlan sawng hmuah tu rauhla pai it hnak tu nan hnenah um hlah ai. Ca rauhla pai it hnak nei hlah le si kho tu na Khristian hnak tu a dal ngai, a tak lo lo loi ti khai na rel fawm i ham. Aw, kontin in rel tu ing, kontin in ciang tu i ni. Caman in tu nia pan pah in aw kin bawn tu hnak he bawn lo i sing ti he lingtlang a sing lai. Ca bawn zau pang le sing kho. Kin hemi, kin BCCM, kin songen thupui ah zai tar ṭiau i sing ti fangah kawhhran vek sen au hnak kin co tu hnak. Ca ben, zai leilung vum pumpui rauhla paite hrang te telh ṭiau i sing. Cami tu zai man a nin telh sa ing ti fangin rauhla pai it hnak kin nei tu rori in i daih mani. Caman tu nia ah phan tak niu ruat cu ka sing kin nun ai ti men mai lo, he ti men mai ma hang seh. Phan niu in ruat cu ka sing. Jesuh daih hnak ngaingai a tlum aw sing. Tuna leilung vum he Satan a zai a kin zawl i ti fangah theology a kin zawl sak iang. Masa lamah mit len i thleng awng ah nin rel zau ing. Theology ten tu zai ṭuat tu i ti fangah Jesuh Khrih a thi peuhpeuh hnak cross he a hrekkhat tein dong 9 i ti, a hrekkhat tein dong 11 i ti, a hrekkhat tein i lo i dong 10 i ti, ca el dun ṭaiṭau ca dung he. Ca rauh ngai debate dun tu ca dong 9 ti tu ten amah te evidence a ngah hnak, dong 10 ti tu ten amah ten, dong 11 ti tu ten amah te a tawk hnak rel tu ten. Ina pui ca a dong 9, dong 10, dong 11 ta in zai tu pui sawn i ti fangah cami vum a kin bawn sa mi Jesuh Khrih ai, kin sual ṭawl tu hnak a thisen a suah hnak le sual hi bawl hnak kin bawn sa mi sawn tu a thupui sawn a dong 10 i tu seh, a dong 9 i tu seh, a dong 11 ta in a Jesuh Khrih van lam a kin bawn sa hnak he a thupui sawn i ti he lin kin kul. Caman theology timi tu dan iang thupui sawn tiang maw? A Moses dan ah khai a 613 iang i lo le kho legalism dan iang tiang dungah el dun thliah thlau hnak ah ciang rauhla na per hnak um awng lo i. Amen. Um awng tu lo, el dun hnak pung sawn ai. Thazaang khai um tu lo. Rauhla pai it hnak khai um tu lo. Kekkar ngah hnak khai um tu lo. Feh hnak a ngai, pumhlan hnak a ngai, marta hnak khai um tu lo cami ah. Zai lek um tu i ti fang el dun hnak, buai hnak, kawhhran khek hnak, khat le khat cimphur hnak, sawng kua, sawng it hnak, darh siau hnak lek thleng ai. Caman un le naute tu nia thupui ber mi tu zai thuthang pha au rori, phuang rori, kinma rori a rel, midang ring lo in. Rusali pa khai au ben ze, phone ben hnuah lam in ta rel ben thauthau. Pong ben hnuah lam in rel ben i sing. Tahṭhimnak ah nin na per hmun ah khai, ai suin maw thuthang pha nin rel ṭiau seh lai, nin na per hmun tiang khai hmuifu um sek na. Cami rori kin kawhhran in pan a sing. Amen. Ai, pha ti awi sim. I pha le kho hlun tlang lo a sing maw? He rori per tlang cu ka sing kin vek sen in. Cami hnuah Pathian in a kul zatzat in kin zirh tu ngawn seh. Ciang rauhla hoi dan kin fim ruai tu zian zau ngawn. A phuang tu khai kin rel tu zian zau. Nin rel ang evangelist i vak pan ah sermon panga lek nei nang kho. Panga lek rori ca he khuacang ah sermon zian zau. Amah kel tiah rau. Ina pui ca cami pa a vak kong ah, songen kong ah, Bible siar kong ah, karhzai zian zau, karhzai zian zau. Ca tu nia ah, he mit le nak hai a kum 7, kum 8 tu um ve ang in kho. I sermon a ṭhat he, i ling sual lo pang le um tu lo i. I ling sual pang, a ṭhat pakhat pahnih um ti pang la, i ling lo lai ah i ṭhat ngah pang ti lo ah tu. I rel hiam hnak sawn tu zai, ciang rauhla hoi hnak sawn ah, rauhla pai le kekar hnak ngaingai he uar sawn ah sing kho thil dang te tu amah Pathian a kin kul, kin hmang kul zatzat in kin pe zian zau tu i ti he tengah hmu tu i sing. Caman tu nia kin tlunpui tu mi le kin nunpui tu mi tu Bawipa Ethiopia pa i petu. Bawipa rauhla pa i petu. I ka rori in na thuthang pha phuang pan tu ve ing. Bawipa ca tu i nun hnak i tu ve seh. Thangha pa in danglam ruai tu hang ing. I ti thil tawk in phuang ve tu ing ti tu lo i sing maw? cami a ram le a uknak si hmaisa tu lai thil dang hmuahhmuah tu nin pe tu i kin timi tu cia rori na. Thuthang pha kin relmi kin vek sen vuma Bawipa in thluasuahnak kin pe sa tu si.